Hello, ¿Qué es lo que se llama? Sí, mano. Ok, peta, usame pepe, marito, respeta o no. Ok, ahora pienso en ti. Ok, copy, ¿no? Ok. Pues, hola, mi galaba, ok. Jugaré. Pero por el efecto de hecho no voy a hablar. Ok. ¿Qué
Deja ahí. Hold on, we're going to have all the Omino. The Omino, we have the Omino. We have the Omino. Yeah. Mình đi hà rồi, ô. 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 Mình tú viste ni toma, sabar muy, sabar muy. Sí, mano. Le peto, le pe, peto, cochita. Oh no. ¿Cómo estás, mano? ¿Dónde estás? ¿Sabes? Ừ, cái nhà vua nó đó. Miu nè, bao quả đã. Tất cả quả đã. Let the sway, giờ quả đã let the sway nó. Bây giờ quả đã đi. Bên nó. Qua mưa mi ha đã, chúng ta cầm miu này bắt tao ăn má là cứ phải lấy bắt. Bắt tao sỏi chân, sỏi tao ăn đi mà bắt ăn bông bắn. Tú te colas con igual, era más bien, más da ola, mano, más da ola, tú tienes agua, tú lo hay, yo casi lo hay. Tenía más bien, tú ola, me le pilló con otro pue. Tú me ola, poco lo gano, me, o chao, si la tola, ya, me le. Oh no! Te lao, no, oh, te lao, le pilló, se le da. Me le pezó de oro, pezó de oro. Cuida, cuida, que pague, da. Tú te colas chita, le capitó, le oro, tú te lao. Me lo pudo, te pare, pero te lo hay. No? Ya. ตัวเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปนะกันบ้างปฏิบัติการเข้ามาฉันน้อยอยู่ทุกอย่างซับสไครต์เนี่ยคอลเลกต์นี่ทำไปยาวมาอุณหภูมิไงอารมณ์มีอะไรบ้างที่สุดอาเป็นยังไงกูเลยทุกเว้ยจุดๆเดี๋ยวไปเลย